Ami ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Asina mes, pueblo di Kòrsou un felis anochi. Awe transmishon live for di Saliña. Aki den pleno kurason di Kòrsou, un sala. Juni, kon ta ki ambiente Ivana? Ha? Shona, dame un grito di legria ei. No, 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 ku mas jeitu si. Dame un grito di legria ei. Shona, hendenan ta kompletamente enfoká riba nan numbernan ku nan ta rankando. Shonan, mañan ta e dia, D-Day. Un bonochi na bosan tur ku ta siguiendo nos for di den bo outo, for di bo kas, riba bo transistor chikit ei, òf por ta for di bo seno di trabou kaminda na e momentonan aki bo ta laborando i bo ta siguiendo e frekuensha Radio Mas 99.7. Un anochi bendishoná pa bosan tur. Nos ta live for di Saliña, p'esnan ku ta drentando awor numa. Awe te dia nos ta kinanan te ku dies or di anochi, òf nan nos bo ta asina aki, te ora nos kabi sirbi e lastu un persona ku ta kinanan den sede, nos ta bandoná i kuminsá prepará e mesa ya pa mañan ku nos ta habri for di shete or di meinta i nos ta stòp e benta un or di merdia, ya ora e bolanan ayanan na otra banda na Landsloterij ta kuminsá lora. Ta tres outo, algo apart, un fundraising social, apenas seis florin, abo mañan por gana un outo nobo nobo, un outo di aña 2016. Shownan, lotnan ta bayendo lié, bukinan ta birando fini, ku otro palabra lotnan ta kabando, Pero tin ainda pa bo por gana y soña di gana un auto mañan, e unico cos cu bo mester tin ta sikiera un lot den bo man. Pa cada lot bo tin tres chance, pasobra tin tres premio, bo ta hera e prome premio, bo tin ainda un auto na di dos premio. Bo ta hera e di dos number tambe di briachi, te ainda na di tres premio tin un auto pa abo por gana y asina Fundashon Gerrit Schotte ouspisiá dor di MFK, Movimento Futuro Kòrsou, nos a hasi abo, e famia ei, kontentu, felis, dor di hinka e outo aki den bo garashi mañan den oranan di atardi. Mañan ora bo tende stèm aki, kare di mitar di dos, dos or, riba bo selular òf e number ku bo a laga atras, shownan kuminsá grita. Pasobra di felisidat, pasobra probablemente e stèm aki ta pa anunsiá bo ku bo ta un di e tres famianan ku a bira ganador di e outo aki. Awe, manera mi a bisa ayera i nos a negoshá awe ku Radio Mas pa nos kambia nos programa di mañan ocho or pa awe, pa asina nos por duna bo e informashon ku Ainda tin dos ora promé ku nos yama e dia djawe ayó, ke men hala bin aden, awe nos ta únikamente na Saliña, na kas, kaminda nos t'ei akinanan speshalmente pa sirbi bosan. Dus, nos ta transmitiendo live for di Saliña. Bin luma. Kees, bo ke pasa bo ta zak? Pasobra hendenan ta siguiendo nos for di yen kaminda na mundo awor aki, ke men nan ke wak bo awor aki. Bo ke pa nan wak bo? Pasa luma den kamera. Shownan, nos ta live for di Saliña specialmente pa boso. I awe nos tin un programa otro trobe for di tur otro. I nos ke kuminsá, e ta un tema un tiki largu pero ta un tema special. Ta un bon amigu di nos ku ta leu for di kas na e momentunan aki pero pronto ta ei bek, ku a pidi mi E kantika aki, i mi ta kere e kantika aki tin su pakiko, pakiko awe e lo zona den e próksimo seis, shete minütnan. E ta Ancient of Days di Ron Kenoly. Laga nos, laga nos sigui un ratu, shona. Nos ta transmitiendo live for di Saliña, un programa atrobe otro for di tur otro. Nos ta moviendo di un pais den kaos pa un komunidat. Anto laga Ron Kenoly. En todo caso deleita nos cu e palabranan cu lo bo tende den momentonan aki. creation bow before the ancient of days. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee will bow at your throne. In worship, you will be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away. O ancient of days. Blessing and honor, glory and power be unto the ancient of days. From every nation, all of creation, bow before the ancient of days. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship, you will be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away. O ancient of days. Oh, yeah. Your kingdom shall reign over all the earth. Sing unto, sing unto the ancient of days. None can compare. Sing unto the ancient of days. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship, you will be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away. O ancient of days. Your kingdom shall not pass away, Shona. O ancient of days. O ancient of days. O ancient of days. Asina mes. Shonan Tito Puente, no? Haya competencia aki, eh? Ha? Hende aki ta bati timbal. Y asina mes, shonan, asina ki nos ta cuminsa e programa djawe, awe, dos di december 2015. Your kingdom shall not pass away until ancient days. E locualnan cu nos ta bibando na e momentonan aki, shonan, y awor aki, drenta bo auto. Drenta bo auto luma, bin sede di MFK, nos tin awor aki sinti bo bendiciona y bin ranke lote y cu fe, shonan. Meneer, ranke lote y cu fe. Mayan tin tres ganador, tres famia. Fundacion Gerrit Schotte y MFK ta bay haci un di bosnan feliz ganador. Si, abo. Dios lo obra mañan, e lo sa. Y nos lo tende historia despues, pasobra cada famia, ah Jeff? Cada famia, Jeff, cu a gana un auto, despues di esey tabata tin un historia. Ah, Amerigo? Cada famia cu a gana un auto tabata tin un historia extraordinario tras di dje. For di esun prome te cu esun ultimo cu tabata ta un meneer pensionado di 77 aña cu a give up, cu el lo a biba pa gana un auto na bida. El a gané. Un SUV S5. Shownan awe manera nos a cuminsa ayera, m'a papia e programa number 5, Kòrsou moviendo di caos pa comunidad. Anto ayera m'a keda na nos mester mira nos mes como stewards, como caretakers di loke Dios a duna nos. Anto m'a bisa mescos cu Dios ta confia, a confia den e jardin di Eden Adam y Eva, ta asina mes tambe e ta confia nos cu tarea y responsabilidadnan pa nos ehecuta, pa nos carry out esakinan y vooral esnan cu ta goberna, lidernan cu tin e yamado, Personanan ku tin ku fungi komo mandatario, legisladónan, parlamentarionan ku tin ku aprobá leinan i kaminda bo moral tin ku funshoná ku e presupuesto korekto. Bo no por tin un proseso di gobernashon mas kaminda nos no ta duna espasio ku polítikonan, polítikonan den gobièrnu di Kòrsou no ta mustra e pueblo kiko e balornan den gobièrnu ke men dor di nos komportashon. Pues, awe mas ku nunka mi ta konsiente ku pueblo ta siña dor di observá su lidernan. I manera m'a bisa ayera, pues nos mester walk the talk. Duna bida na nos balornan ta hasi parti di nos komportashon. Na ingles nan ta yama esaki e behavioral issue. Nos politiconan mester ta un role model pa nos pueblo. Y esey mes ami, Gerrit Francisco Schotte, un bia mas ta desea pa cada yu di Corsou. Y pueblo lo bay mira esaki den e proximo cuater cosnan cu lo mi menciona. Una, uno, con mi ta spend mi tempo? Dos, unda mi ta bay? Tres, kico mi ta bisa? Y cuater, con mi ta deal cu problemanan ora tin crisis? Accionnan ta papia mas duro cu djis palabra y pueblo no ta bobo. Di ningun di nos por ta semper y den tur sentido perfecto. Pues tur hende ta haci fout. P'esey mes awe, Hendrik, corda bon cu cada bia bo pasa den e camera, bo ta interumpi e streaming. Lo ta bon bo baha un tiki. P'esei mes awe bida a siña mi pa atmití den bos haltu ora mi ta off track. Anto ora mi no ta mas den liña ku e balornan. Pues, ora problemanan òf krísis catch nos off guard, fo'i balansa, nos reakshon dje momento ei hopi bia ta kontrali na nos balornan personal. Anto maginá bo ora e hende ei ta esun ku ta goberná bo. Wèl, akinan ta unda Señor i e relashon personal ku mi tin kuné i mi ta engrandesiendo e relashon aki tur dia di nobo, pasobra mi ta depositando Su Palabra den mi bida, ta drenta e siguiente akshon. Ku esaki ta trigger mi moral i e ta slow mi mes down pa mi por puntra mi mes kon e balornan di Señor por guia mi pa mi por handle e situashon di crisis ku nos ta konfrontando. I ku mi ta konfrontando i ku na nòmber di hopi hende ta ferwagt ku bo ta solushoná esaki. Anto bo sa kiko esaki, Hendrik, bo sa ki esaki ta trese mi na dje? Mi ta kòrda den e dianan aki novèmber sinku aña pasá. Mi a kaba di huramentá komo promé minister, anto mi a haña un di e promé challengenan den mi trabou. Miami ku seis ora di awaseru ku no a stòp i ku mas di treshen milimeter di awa a kai. Anto tabata tin un situashon di desaster na Kòrsou. I komo Promé Minister mi a deklará kareda di diesdos or di anochi den kuminsamentu di novèmber 2010, Kòrsou den un estado di desaster. E kòki tabata krísis. Naturalesa obrando i e hende ser humano ku tur su reglanan i manehonan den un proseso di evaluashon. Pasobra na e momento ei nos a bai wak si tur lokual nos a skibi den e draaiboek di ramp ku e ta funshoná, si òf no. Krísis. Bo tin ku bai bèk wak ku e balornan di tur lokual bo ta bezig ta deal kuné ta den e den e den e liña i balansa di Señor su balornan. Akinan ta unda mi konsenshi ta obligá mi koregí e situashon pa demostrá ku mi kier rendit ta korekto konforme e balornan. Pa tur otro hende tambe kier kuminsá walk the talk huntu ku mi. Anto, pa nos por logra esaki, ata un par di punto pa nos por logra esaki. Ami ta spend mi tempu den un manera ku e ta reflehá i revelá mi balornan i esnan den gobièrnu. Esaki mi ta praktikando. Sali de bes en kuando fo'i mi ofisina Den futuro, Forti, pa interaktuá ku bo pueblo, kende mi ta supos di sirbi inkondishonalmente. Pone bon atenshon riba kiko mi ta bisa òf kon mi ta bisa algu. Masha importante. Ora kos bira kayente, slow down, keda kalmu i permití Mi balornan, esnan di Señor, guia mi. Bottom line, Un bia mas shonnan, e bottom line ta ekstremadamente importante i esenshal pa e balornan di kada polítiko, zowel den gobièrnu i esnan den bo parlamento, ta den sinkronisashon ku e balornan. di Señor. Ta juist esaki lo bira e fundeshi dje próksimo gobièrnu pa saka Kòrsou i nos pueblo fo'i kaos i enkele den un ambiente di un komunidat. I esaki lo hasi Kòrsou a better place to be. Pasobra e presupuesto moral di kada un di nos ku tin e ròl di dirigí, e ròl di tuma desishonnan ku ta impaktá bo bida, ta den sinkronisashon. Pero nos presupuesto moral lo permití nos tuma e desishonnan aki semper den kuadro di e mihó desishon pa nos pueblo. Esaki ta lokual e proseso di walk the talk tin ku nifiká. Anto, pa mi pa mi rekordá bo un bia mas kiko mi tabata ke men ku e balornan asina importante i esenshal ku e mandatario òf e legisladó, e parlamentario mester tin, ta lo siguiente, e modelo di humildat korekto. E ke i por share infelisidat di otronan. Ta gentil i refutá di hasi otro doló. Oti, skucha mi bon. No brua. Dia bo tin un bon mandatario, no? Ta pasobra e hòmber ta humilde. Dia bo tin un bon mandatario, ta pasobra e hòmber ta kèr pa otro. Dia bo tin un bon mandatario, ta un ku ta dediká tempu na otro. Dia bo tin un bon mandatario, ta pasobra bo tin un hòmber hustu bo dilanti. Dia bo tin un bon mandatario, ta dia bo tin un hòmber ku ta kèr pa otro. Dia bo tin e tremendo mandatario dilanti bo, ta dia bo tin un hòmber ku ta relashoná. Bo sa ke esei ke men? Un hòmber ku tin karisma. E por relashoná. Pero mas importante aun, Oti, skucha mi bon. Skucha mi bon. Pasobra bo konsenshi tin ku bai funshoná otro aña. Anto bo tin mai kometé e mesun eror atrobe. Nan tin bai presentá bo ku ta e dòkter, e titel, e dòkteranders, e meester. Mi ta papiando nada malu di e profeshonal. Solamente ku mi ta bisa bo si, ku e lider ku ta kambia bo pais di kaos pa un komunidat, kaminda lo bo biba den un Kòrsou mihó, a better place to be, ta e hòmber ku tin e modelo di humildat korekto. E ta kèr pa bo, e ta dediká tempu na bo, e ta hustu, e tin kompashon pa ku situashonnan, e ta relashoná, pasobra e tin karisma, e ta influenshá, pasobra e por konektá ku hende. Anto finalmente, e kos mas importante, shonnan, abo ku ta bezig ta wak mi atrabes di e streaming, tende mi bon, Otty, e hòmber ei mester ta tenas. E mester tin tenasidat komo un di su eigenschappennan mas importante. Un di e karakterístikanan mas importante di dje ta ta tenas. Bo sa kiko ke men ta tenas? Ora e proponé no pa hasi e kos korektamente i den kuadro di e balornan, e presupuesto moral hustu pa bo, e no ta laga lòs. Pasobra e ta tenas, e ta bai p'e, e ta committed pa logra, e ta sacrifica pa logra e meta aki pa su pueblo. T'esaki t'e shete ingredientenan cu mi tin mester di hende hombernan y hende muhe pa nos por cambia e pais aki di caos pa comunidad. No brua. Mi no ta bisando ku bo no por tin un título akadémiko. Solamente ku mi ta bisa bo esei no lo hasi abo e mihó mandatario pa kompañá mi pa nos kambia e pais aki di kaos pa komunidat. Lokual mi mester di bo ta e título akadémiko ei, pero e shete puntonan aki ku mi a kaba di menshoná. Humildad, ker pa otro, dedica tempo, deposita den bida di otro. Esey ta e homber y e muhe cu lo impacta y cambia e pais aki. Anto, shownan, tur esnan cu ta scuchando mi, e miles di personanan cu ta scuchando mi n'e momentonan aki, Gerrit Francisco Schotte ta bolbe bisa un bia mas, si nos tur. praktiká e modelo di bida aki, Shirley, bo sa ki ta pasa? Ku abo den lokual abo ta hasi, bo ta bai impaktá positivamente. Pero dor ku e kos aki lo sipel den henter e komunidat, repentinamente e mundu eifonan lo rekonosé, Warda! Tin un pais ayá di 444 kilometer kuadrá ku ta bezig ta bria ku un lus imposibel pa mi no ripar'é. Anto warda, e pais ta progresista, e pais ta bezig ta buk adelanto, stapnan grandi. Dikon? Mi ta bolbe ripití, mi ken kansa bo ku e mensahe aki, pero e ta e realidat. E hende ku tin su moral n'e nivel ku e mester ta, t'esun ku bo no tin nodi bis'ele ke kos ta robes, anto paso niun hende n'ta wak-e, tòg e ta den e kapasidat di ke hasiele. E dia ku bo konsenshi ta evitá bo di hasi e kos robes, no opstante ku no tin niun hende pa wak bo òf ta wak bo, E dia ei bo presupuesto moral ta en place. E ta caminda e mester ta. Dicon? Pasobra bo consenshi ta funcionando conforme e balornan. Cua balornan? E balornan di Señor. Y t'esey lo cambia Corsou di e caos cu nos ta bibando pa e comunidad ku nos tur tin ta anhelá pa mas di tres, kuater siglo. Shonnan, mi tin 41 aña. Mi tin demasiado aña di bida pa mi biba den e pais aki, òf tenminste mi tin e chèns di biba demasiado aña di bida pa mi hasi lo inkorekto den bo direkshon. E úniko kos ku ami, komo e lider fundador di Movementu Futuro Kòrsou, ke hasi atrabes di e vehíkulo polítiko MFK ta laga abo sinti ku e pais aki nos ku nos mes tur dia por laga e pais aki bira e pais progresista ku nos tur ta soña riba dje. E pais kaminda bo ta kabi studia, bo ta bin bek kas, anto tin un lugá pa abo kontribuí. E pais kaminda abo tin e espasio pa duna bek i krese. Esei ta e pais ku Gerrit ke duna bo, un pais di oportunidat. Den e direkshon ei mi ke hiba nos pais. Un pais ku stabilidat polítiko ta un pais ku lo progresá den kuadro di progreso. That's it. Abo bo eskoho, ante refleho di bo eskoho den bo gobernashon. Den bo gobernashon E hòmber òf e muhé komo lider prinsipal ku ta reflehá bèk e balornan di Señor den tur lokual e ta hasi. Ante dia ei, mi ta bolbe ripití, un konseho di minister televisá, transmití via di radio, nunka niun miembro dje gabinete ku su moral kaminda e mester ta, no lo por tin miedu di transmití desishonnan ku ta wòrdu tumá na bienestar di Kòrsou. Asta e desishonnan ferfelu, difísil, pero moralmente bon tumá, lo tin un splikashon ku pueblo lo sabi di komprondé. Paso nunka, kere mi nunka, Tur kos ku bo tuma un desishon riba dje ta bai ta den e huki di tur hende su agrado den e pais. Nunka. Pero semper e mester ta asi ku un mayoria na final dia di dia, den término mediano largu, ta wòrdu satisfasé ku un desishon por ta ferfelu n'e momente, pero ku na final di dia ta duna e garantia pa e progreso duradero di nos pais. Paso, nos mester ta honesto. Nos mester ta honesto ku goberná kalke pais nunka no ta fásil. Paso bo no ta hasi tur hende kontentu. Pero un lider ku ta komprondé ku su desishonnan mester ta den kuadro di e balornan di Señor, nunka por faya ku bo òf drenta un parlamento anto aprobá un lei ku ta den den bo desventaha. Paso nunka e no lo wòrdu butá na promé instante ni riba papel p'e yega i wòrdu presentá den parlamento. Gobernashon moviendo di kaos pa komunidat. Esaki awe nos ta kumpli ku programa number sinku. Un programa kaminda nos a bin ta splika den programa number unu e modelo di no reorganisá e pais, pero juist yena tur e bashinan, tur e bashinan ku nos tin den nos aparato, den nos pais, ku moral. Dor di un konfeshon públiko, kaminda nos ta konfensá konfesá e fayonan ku nos a kometé. Introdusí e kaliber di moral. Drenta di un proseso di saniashon i liberashon ku ta nesesario. Tin famianan ku a stòp di papia ku otro for di tempu di slotverklaring. Sí ku no. Nos tin ku drenta den un proseso di saniashon pa nos por liberá nos mes for di e e situashon ei. Anto kuater, deklará morto na e Gerrit bieu, deklará morto na e Sherman bieu, deklará morto na e Andy bieu, Declara morto na e Juniel bieu, asina ei. Anto laga e Gerrit nobo, e Sherman nobo ei, e Andy nobo ei manifesta su mes tur dia den nos pais. Shownan, wow! Bo ta magina bo un gobernacion cu un homber of un muhe cu su caliber di moral no ta permitié haci algo inhusto contra bo? Mi curpa ta cue ke pa vela aki. Bo ta magina bo un gobernante goberna bo, e lider scohe door di bo, goberna bo, anto e ta incapas di tuma un decision inhusto contra abo y bo famia. Bo sa kico ke men tin e certeza cu bo tin e lider ey ke moral, e caliber di moral ey en place? Wel, e unico manera pa bo logra haña e lider ey ta, en todo caso, cu un sistema democratico caminda nunca mas e perdedor no ta cu e gobernacion den e structuranan actual cu nos ta bibando. Pasobra esey, en todo caso, ta permiti Ke hendenan ku no tin niun klase di moral sinta goberná bo pais. Awe mi ke kompartí ku bosan e lokual ku nos a papia, walk the talk, i nos a kuminsá ayera i ta hopi importante pa mi sigui guia tur lokual nos ta bai sigui papia den e próksimo programanan. I den e próksimo programa lo mi bai papia un poko mas riba e otro strategianan ku ami tin pa garantisá abo ku mi balornan den gobernashon ta kuadra ku e balornan di Señor. Pasobra, wak, i mi ta bolbe ripití, shonnan, Gerrit no ta papiando di religion. Gerrit ta papiando di e relashon ku e tin personalmente ku Señor. Anto kere mi ta e hende ku e balornan di Dios presente tur dia, no ta esun ku ta sintá den misa, Juniel, tende mi bon, no ta esun ku ta sintá den misa djadumingu eerste rij, eerste bank. Paso pa bo ta sintá den misa eerste rij, eerste bank anto djaluna bo ta e promé pekador? Sorry, bo relashon ku Dios ta far from close. E ta hopi distante. Anto riba e parti aki mi ke bo no komprondé mi malu. Gerrit no ta papiando di religion. E kambionan ku boso ta entendiendo den e programanan ku Movemento Futuro Kòrsou ta presentando bo ta kuadra ku e gobernashon ku abo tin ta soña kuné e último kuarenta, sinkuenta añanan. Mi ta bolbe ripití, bo ta maginá bo e dia ku bo tin un lider ta goberná bo anto bo sa ku su kaliber di moral ta asina haltu, Juni, ku e hòmber no por tuma un desishon inhustu den bo direkshon, ni di bo famia, ni di e hendenan ku nos no konosé den e pais aki, pero ku nos desishonnan hurídiko, nos desishonnan polítiko, nos desishonnan ekonómiko, ora nan ta mal tumá, nan ta bai afektá nan. Esei ta e dia ku abo ta lay off anto bo ta bisa, Òmbu, laga mi dobla e sofá aki luma bai patras, anto relax, pasobra mi pais ta den e man korekto. Pasobra e ta den sinkronisashon ku e balornan di Señor. Ta bolbe ripití, Gerrit no ta papiando di religion. Mi ta papiando di e relashon ku nos mester tin ku nos bon Dios, anto ku su balornan ta reflehá den nos gobernashon. Anto manera mi a bisa bosan den programa number tres, refleho di bo gobernashon ta visibel den henter e komunidat. Bonochi, suerte. E ta wòrdu reflehá. Nos a bira un pais ku pa obligashon nos a bira egoista. Juni, bo sa kon nos a bira? Tanten ku mi ta bon, wòri ku sobrá. Asina nos ta para bira pa obligashon, shonnan. Mundu, òf no mundu, Kòrsou a buta nos bira ku tanten ami ta okey i mi famia ta okey, Ya, wòri ku otro. Anto, nos tin ku bin ku e kambio, pasobra den profundidat di nos, nos manera di ta komo hende, nos ta sinti ku nos ta siendo egoista. Nos ta sinti ku nos ta bezig ta aktuando robes. Anto tin un solushon. Tin un solushon p'e koe. Tin un tin un forma pa na final di dia tòg nos logra e Kòrsou ei, e kambionan ku nos tur ke. Anto kiko ta? Un gobièrnu ku ta na bo i ta buta bo den e kuadro kaminda ku lokual ta hustu pa bo. Un kliente ke pa mi mishi ke lòt. Unda ta? Meneer? Señora? Un meneer? Ya. Un di nan. Ha? Shonan, pueblo di Kòrsou yegando, nos ta aki nan te dies or di anochi. Um, mañan e tres autonan ta bai nan doño su kas. Úniko kos ku bo tin ku hasi ta partisipá dor di tin un lòt. Seis florin pa un lòt. Bo tin tres chèns pa kada lòt ku bo tin den bo man. Tin un special ku a kuminsá for di djasabra tres or di atardi den Happy Hour huntu ku Gibi i henter su elenko di Happy Hour kaminda awe bo ta ranka sinku lòt bo no ta paga trinta florin bo ta paga bintisinku florin. Bo ta saka e flamingo ros e papel di bintisinku florin ku e flamingonan riba dje anto bo ta paga bo sinku lòt anke bo ta haña un deskuento adishonal di sinku florin. E pais ku nos tur ke ta e pais kaminda e kambionan nesesario pa e bida mihó ku nos tur ke ta wòrdu lográ. Ante esei ta lokual Gerrit Schotte ku su tim nobo i MFK lo bai duna boso. E kambio elektoral, pasobra abo ta bai disidí si no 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 konfundí e kos. Ami tin un trabou di hasi despues ku abo kumpli ku bo trabou. Bo konsenshi, bo sano huisio tin ku operá dja otro aña den kontienda elektoral. Bo eskoho lo trese e lider na poder ku ta bai trese e kambio hustu pa e mihó bida ku nos tur ke akinan na Kòrsou. E falta di empleo, e kosto di bida impagabel ku nos ta bibando den dje, E sentido di violensia, delinkuensia, insiguridat ku nos ta bibando den dje, e ekonomia malu ku nos ta eksperenshando, e aktual gobièrnu ku ta laga nos sinti nos kompletamente robes den nos pais, e aktonan di korupshon, lidernan polítiko sin moral, salarisnan abou, tur esakinan, falta di servisionan di salú, falta di e edukashon ku nos tur ke pa nos yunan, e kanasta básiko ku su preisnan tampoko no ta klòp ku e nesesidat, ku e produktonan di e maketa básiko ei ku mester ta den kada kas, por lo muy ménos, pero tòg e no ta ei. Anto ku p'esei nos tin un pobresa kresiente den nos pais. Tin un solushon. Mi sa ku bosan ta pensando ku tur polítiko ta inútil i korupto. Esei ta e pensamentu general ku tin. Anto bo ta desepshoná pa e deskaro, pa e sinismo ku nos tin, pa e egoismo ku e polítikonan ta dunando bo i ta ekspresando den bo direkshon. Ta p'esei bo tin ku hasi, bo tin ku trèk un liña. I mester tin un diferensha den lokual bo ta weta den mi i e otronan. Mi balornan ta den sinkronisashon i tur dia trahando p'e ta mihó sinkronisá. E ta birando Bluetooth. Mi sinkronisashon ta yegando na e nivel di e teknologia di sinkronisashon mas haltu ku ta eksistí, Bluetooth. Awe, mi por a weta na CNN kon iPhone shete ta bai bira mas fini. Ki nan ta bai hasi? Anochi. Nan ta bai saka e device kaminda bo por plug bo headset. Dor di saka e device ei, e iPhone por bira mas plat. Pasobra e device pa bo por skucha ku e headset ta 3.5 milimeter di haltu. Ki nan ta bai hasi? Nan ta sak'é, anto nan ta bai hinka teknologia di Bluetooth. Ke men next time ku bo tin un headset, e ta konektá Bluetooth ku bo iPhone. Dor esei e iPhone por bira mas fini. Wèl, Gerrit ta trahando ku e teknologia mas haltu di sinkronisashon, Bluetooth. Ku e balornan di Señor. Pa asina bo sa ku den gobernashon tur esaki ta sinkronisá. I Gerrit, ku su humildat ku e tin, e feit ku e ta kèr pa otro, e feit ku e tin tur e balornan en sync ku Señor, abo no por haña un desishon inhustu tumá kontra un mayoria dje pueblo. Mi sa, mi sa, awe bo ta tristesa ta na bo e pobresa ku ta bibando den e pais, e ousensia di sentido ku tin den nos pais. Bo tin asko na politika, bo tin Asko na e ousensia di sentido ku mi a kabi bisa bo. E ta na bo tristesa, pero e ta na bo asko tambe. Bo tin repudio na esaki. E kosnan ku ta na bo miedu ta delinkuensha. E kosnan ku ta na bo orguyo awe ta lo íntimo, den bo seno familiar. E kosnan ku ta na bo orguyo ta e kosnan personal. Bo no ta wòri ku niun otro hende mas. Pasobra bo a bira egoista pa obligashon. Bo ta wak bo rondoso, bo famia. Ke men, bo a bira pragmátiko i egoista pa obligashon. Bo ta pensa, miéntras ami ta bon, Henter e pais por bai na son dònder luma. Basta ami ta bon. Pero no, nos tin ku kambia paso den fondo di nos tur nos ta pensa ku mi ta un mal hende dor di pensa asina. Ku mi no ta solidario, ku mi no ta honesto. Ku mi no ta bon dor di pensa asina. I bo tin rason. E kosnan ku bo ta sinti, bo tin rason. Bo no ta bon dor di ta egoista. Bo no ta bon dor di ta e hende ku no ta solidario ei. E kòki ta generando konflikto ku nos mes den nos pais. Pero tin un bentana, shonnan, p'e porvenir ei ku nos tur ke. Paso e E yu Kòrsou ta anhelando un kambio. Anto e kambio aki ta bai bini, shonnan. E yama e kambio di 2016. Pero e no ta den Gerrit Schotten su man. Na promé lugá e ta bai ta den bo man. Pa abo skohe korektamente e lider, e gobernante ku lo kambia bo pais den. E mihó pais ei ku abo ke. Tresiendo kambionan posibel. Tresiendo kambionan ku realmente por tuma lugá. Un kambio ku ta sirbi pa bo, pa bo interes i interes di bo famia. T'esei ta e lider polítiko ku abo tin mester gobernando bo pais. E lider ku ta bisa bo ku ta bai bin un kambio posibel. No un lider ku ta bin grita bo ku e ta bai subi salaris mínimo na 2500 florin, pero sa ku no ta posibel. Òf ku e ta bai ta posibel pero si bo duna ekis otro lei un entrada. Por ehèmpel, ku bo por ontslag hende ki ora ku bo ke. Sí, tur hende ke subi salaris mínimo, pero ta bai bisa bo mi ke ontslagwet pa mi por ontslag hende ki ora ku mi ke. Tin kambionan posibel, anto tin kambionan ku ta imposibel. Anto tin e kambionan imposibel ei ku den e próksimo lunanan bo ta bai tende nan hopi na radio, na telebishon, komo promesanan di gobernashon. Pero nan ta realmente posibel? Òf nan ta un engaño atrobe pa gana bo den nan huki? Bo no mester di e lider polítiko ei mas ku ta bisa bo ku e ta bai trese un kambio, pero bo sa ku na final di dia e ta imposibel. E kambio di 2016 ta den bo man. I e kambio di 2016 ta bai nifiká hopi pa henter e komunidat. Pasobra e lo marka e próksimo siglonan kon e pais aki lo progresá. Wak, e lider ku bo tin den Gerrit ta esun ku t'ei pa ta bo amigu ku ta kla pa kompañá bo. Pasobra mi ta preokupá ku lokual bo ta sinti. Esei mi ta. Mi por gañ'é. Wak, si mi pretendé di ta un hende ku ta kèr pa bo, bo ta rekonosé mi. Tardi òf trempan mi maskarada ta kai. Na mi kohe un ehèmpel. Mi, mi, mi ta kèr pa hende, pero mi bai morti mi tata. Mi ta afó, m'a bisa, ya, mi, mi, mi por yega. Mi ta kèr pa hende, Kees, bo por hasi e kos ei? P'e relashon malu ku bo, bo por tabata tin ku bo tata, Dia di su morto, e koe ta mishi bo kurason. Por ta e doló di ayera, e doló di anteayera, e doló di binti, trinta aña pasá, n'e momento ei, bo ta barst uit den yoramentu. Bo ta bai morto di bo tata. Ke men, si mi maskarada ta okultá e hende ei òf mi ta pretendé di ta un hende ku ta kèr, anto mi no ta kèr, tardi òf trempan mi maskarada ta kai. Anto bo sa abo tin e kapasidat di definí ku mi ta fake òf mi ta real. Gerrit ta e amigu ku ta bai kompañá bo. Gerrit ta e tata ku ta bai defendé bo. Gerrit ta e mama ku ta bai yuda bo. Gerrit ta e visionario ku ta bai hiba bo den e pais ei ku abo tin ta soña kuné. Anto nunka e soño no a bira realidat. Dikon? Pasobra nos ta biba den un pais fake. Nada no ta real. Nos tin konfliktonan, anto nos ta skonde nan den un kashi. Pa nos solushoná problema, hoe je het keert, hoe je het draait, nos tin ku konfrontá e konfliktonan. Nos tin ku take care di nan. Anto Gerrit Francisco Schotte ta kla pa duna bo e kambio hustu, atendé ku e konfliktonan dje forma mas mihó na bienestar di nos komunidat, pasobra mi ta e amigu ku t'ei pa yuda bo, mi ta e tata ku t'ei pa defendé bo, mi ta e mama ku t'ei pa yuda bo i mi ta e visionario ku ta bai laga bo weta e Kòrsou ei ku nos tur a soña. Pasobra a yega e ora di abo ta e agenda di e gobernashon su prioridat. Abo promé. Abo promé. That's it. Oti, abo promé. Kees Bernardina, abo promé. Schurder Orlando Elizabeth, abo promé. Abo promé. Amaury, abo promé. Juniel Carolina, abo promé. Pueblo di Kòrsou ku ta skuchando mi, abo promé. Bo agenda ta mi promé responsabilidat. Dikon? Paso a yega e ora pa abo ta promé. Punto. Einan nos ta bai. E kambio hustu pa abo su interes promé, pa abo su famia promé. Amerigo, pa abo su yunan promé. Abo promé. Masha simpel. Un kambio sigur, un kambio pa kambia lokual tin ku wòrdu kambiá, anto mantené lokual tin ku wòrdu mantené. Pero en todo kaso, abo promé. MFK ta bai traha pa abo promé. Punto! No ami promé, abo promé. Anto lo bo wet'el tambe. Pero bo a sintiel e caba. Bo weta Wilhelmina Plein con el a bira un parke? Pasobra abo prome. Bo weta con Vredenberg Plein a bira un plenchi cu e pueblo ta contra otro, tin barbecue, tin tur siman tin un cor riba e plenchi. Pasobra buta nan den e cuadro di nan prome. Abo promé. Esei ta MFK su trabou den gobernashon 2016, 17, 18, 19 te yega 20. Anto ora bo na mi un mandato di kuater aña mas mi ta bolbe ripití, abo promé. No ami promé, abo promé. Paso den un pais kaminda nos tur ta bon, Gerrit tambe ta bon. Bo no mester ta mi amigu. No hala bin mas serka di mi pasobra bo ta tendiendo i fonan ku kos ta bai bon pa MFK. Paso den un pais kaminda abo ta promé, nos tur ta bai ta bon. Gerrit no ta goberná paso e konosé Chris de Windt. No! Chris lo sinti e abo promé paso e gobernashon ta goberná pa abo promé. That's it. As simple as that. E formule ta masha simpel. Awor, kiko ta hustu? Kiko ta korekto? Kiko ta toka bo na promé lugá? Nos ta bai buta nan den un kuadro. Kiko bo ke promé? Empleo? Wèl esei ta bira mi promé tarea. Kiko kiko bo ke di dos, ah Jeff? Ki bo ke di dos? Baha gastu di bida? Esei ta bai ta e di dos prioridat. Ah, bo ke paga tarifa di awa ku koriente pagabel? Bon, abo promé shonnan, ei mi ta bai. Pero promé bo ke trabou, ei mi ta bai. Shonnan, bosan por kere ku despues di shen aña, no? Un hòmber di 36 aña ku a goberná bo pais kaba a logra konvensé un grupo di venezolano pa nan bin invertí shen miyon dòler. Sambil, no? E koe a sosodé un djasabra den aprel 2011. Un lugá ku nan ta yita bai bira un un lugá fantasma. Niun hende ta bai abri niun negoshi den nan. Atei. Atei e ta bayendo slow pasobra e ekonomia dje pais ta bai slow. Pero e ta kanando. E ta bayendo. Ora e yega su potenshal full no, ta 2000 hende lo traha bou di un dak. Lastu bia ku algu asina sosodé den e pais aki tabata na 1905. Shell, kaminda bou di un kompania a traha miles i miles di hende. Pero despues di shen aña, kiko grandi asina a sosodé? Nada. Pero bo ta maginá bo un hòmber ku tur e balornan di Dios den sinkronisashon, kiko lo nifiká pa e pais aki, moviendo di kaos pa un komunidat, butando abo na promé lugá? Abo promé. Lo hustu pa abo promé. Na mi duna bo un ehèmpel. Bo ta un mama trahadó. Bo no sa unda laga bo yunan. Nos ta bai bin ku un programa pa kinderopvang gratuito kaminda bo por laga bo yu den man di profeshonalnan sertifiká pa abo por bai traha trankil. Un ehèmpel. Pasobra esei ta e kambio hustu pa e mama trahadó. Shonnan, minuut nan bai laga mi. Mi sa, kos ta hot. Si, e airco nan a paga tambe, nuebor, nan ta riba timer, bo sa niun ripará, bo sa nsende nan bek pa mi. Mi ta sodando aki, pero felis. Pasobra, manera, manera aworat ei, bo por a tende, te den e dianan, e ancient days, nos lo kòrda un gobernashon kaminda e balornan di Dios tabata den sinkronisashon ku gobernashon di un pais. Pasobra no lubida, e promé gobièrnu ku a eksistí ta Dios. Dios a krea nos, ke men nos ta goberná danki na dje. Shonnan, un mihó Kòrsou ta posibel. E ta posibel. Nos lo sigui ku e programa number seis i nos lo papia mas di e lokualnan ku awe m'a trese dilanti pasobra e programanan lo sigui evolushoná. Shonnan, nos ta dispidí manera nos a kuminsá awe ku e programa aki. Aha, Reckoning. Ancient Days, shonnan. Your kingdom shall not pass away. Shonnan, nos ta kinanan te dies or di anochi specialmente pa boso. Mañan nos ta bai hasi dies e di diesun i di diesdos famia contento. Nos lo entrega yabinan di e autonan nobo. Shonnan, hala bin aden. Nos ta kinanan un ora mas. Lotnan ta bayendo duru. Bo ke ta parti di e kos bunita ku lo sosodé mañan? Ora mi tin ku hisa un telefon i yama bo i bisa bo, ta señora Gladys Martina ta na telefon? Anto mi bisa bo, ba kumpra un lòt, bo a gana un outo. Shonnan, esei ta lokual ta bai sosodé mañan, pero tres bia. Tres bia lo mi yama un hende ku a kumpra un lòt i bis'ele e grato notisia ku el a gana un outo. Shonnan, felis anochi, nos ta yama yo for di Saliña. Mi ta spera ku tur esnan ku a sigui nos tambe via streaming, nos ta tin un streaming tambe di kalidat i eksitoso i ku bosan a gosa di e programa djawe, pasobra Dios ta obrando den mi pa e mihó Kòrsou ku mañan lo mi duna bosan bèk den goberashon. Felis anochi. Danki. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.